Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Ora ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin hunto ku nos señor Francis Delanoy. Nos ta tur hende mi ta kere ta kord'é antes komo Rector Magnificus na Universidat di Kòrsou, pero entretantu e ta projectleider di lokual projectleider aansluiting onderwijs en arbeidsmarkt, ke meni un mihó konotashon entre e merkado di labor i enseñansa, edukashon di opleiding di nos hóbennan, futuro trahadónan. I den e kuadro aki ta tin resientemente tambe un konferensia di trabou bou dje nòmber Enseñansa i Merkado Laboral den Diálogo. I riba esei nos ta bai papia ku señor Delanoy. Kiko tur a sali for di e konferensia aki ta kosnan den e direkshonnan ku nos tin ku bai. Señor Delanoy, bon bini i danki di ta huntu ku nos. Señor Bernardina, pa mi ta un plaser i pa e oyente, e televidentenan tambe ta un plaser pa bini den kas otro pa duna algun informashon. Sí. E kos aki ta algu ku tin hopi aña. Bo ta mira tin sierto paisnan ta mas envolví kuné ku otro, pero kontinuamente buska e bon afstemming, koordinashon entre ki tipo di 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 edukashon mi ta ofresé, anto kiko mi merkado laboral tin mester. Anto nos tambe ta, señor Delanoy ta un projectleider wor aki, kende nos tambe ta bai pone mas enfoke riba esaki mi ta magina mi? Sí, laga mi bisa aki inter mi ta mi ta consehero di minister di enseñansa. Den e cuadro ei ta tin e plan di mehor su enseñansa no. Anto ta tin algun punto, diestres punto di accion cu a sali for di e plan. E plan mehor su di enseñansa anto esun number sinku ta miyon conexion entre di enseñansa y mercado laboral. Anto esei mi wòrdu apuntá komo projectleider. E proyekto mi ta trèk. Ta asina ki ku semper tin e e palabra di spanningsveld entre di enseñansa i merkado laboral. Dikon? Pasobra merkado laboral ta bisa mi ke tal hende, enseñansa ta lever un masa. Anto nunka e diálogo no tuma lugá pa sa kon nos por fit mas un ku otro. Anto a bin serka awoki ku e kambionan ku tin internashonalmente i lokalmente ta bota mas preshon riba e e klofe ku ta existi. Ke mende dado momento tin yen kambio internashonal, entre otro digitalisashon, entre otro inteligensia artifisial, entre otro e gueranan rònt mundu, entre otro funshonnan nobo ku ta bini ku ta bota e spanningsveld ei bira muchu mas muchu mas fuerte. Anto bo mester bai organisá. Dirigí riba e kos ei, mundialmente. Anto Kòrsou a yega na e fase awor aki ku mi a wòrdu apuntá pa traha riba e kos ei. Pasobra dado momento bo ke prepará bo hendenan pa nan por funshoná. I no prepará nan basá riba un konsepto teóriko ku no nesesariamente ta pas den e mundu djawendia. E ta bai pa preparashon di nos studiantenan Ku ta studia lokal òf tambe esunnan ku nos ta manda afó? Esunnan ku nos manda afó, en feite, kende mi bisa, tin tres trayekto ku mi tin, mi ta kanando. Un trayekto, promé trayekto ta entre di onderwijs, enseñansa i merkado laboral. Esei ta un trayekto. E di dos trayekto ta enseñansa sekundario i enseñansa tersiario. Dus kon nan ta sera na otro. Antes un otro ta kon enseña el kolom di enseñansa, dus preeskolar, fundeshi, sekundario, tersiario, e tres tin ta bai aliñá ku otro. E tres proyektonan mi ta enkargá kuné nan hopi. Esun ku señor Bernardino ta referí na dje, pa bai afó, ta esun di dos. Esun kaminda ku enseñansa sekundario mester prepará di tal manera ku e ta konopá ku enseñansa tersiario na Kòrsou òf somewhere na mundu. Anto enseña e kolòm ei ta konektá ku esun otro ku e merkado laboral. Pasobra hende por kis namelijk pa ora bo kaba e studia bai traha òf sigui studia i bira un akadémiko. Pero tur dos e mester fet ku otro. Dus esun no ta bai afó ta mas grandi kolòm aki ku nos no adreser den e konferensia aki. Den e konferensia aki nos a adreser esun di Esun enseñansa di fishi bai merkado laboral. Enseñansa di fishi. Si, korekto. Ok. No, pasobra mi a hasi pregunta, pasobra mi ta kòrda antes mi a eksperensiá na Sint Maarten por ehèmpel, ku tur aña tin manera un konferensha ku e gobièrnu di Sint Maarten ta organisá. E ta manera un diálogo entre ku e sektor laboral. Anto dikon nan tabata usa e input ku nan ta haña pa determiná E e fiansanan di estudio ku nan ta duna pa e muchanan bai afó ta pa ki tipo di estudio. Ke men di e e for di e diálogo nan ta bisa ok den e próksimo sinku añanan mi ta bai tin mester di tal tipo di dòkter, mi ta bai tin mester di tal ti sierto tipo di ekonómiko òf sierto tipo di konosementu tékniko. Anto nan ta nan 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 fundashon di finansiamentu di estudio ta duna E fiansanan tambe dirigí pa eseinan. Bo por bai studia un otro kos, pero ora bo tin ku wak ku bo ta bin na remarke pa e studio òf bo mes tin ku buska otro manera pa finansiá. Pero pa esakinan, sigur si bo ta interesá di studia eseinan, tin fiansa pa bo bai. No, esei ku nos no ta. Esei ta nos no bai djeinan ainda. No, ei no. Esei ta un pari ku SSC a deal kuné. Anto nan ta outónomo den esei. Nos a yega e fase ainda, pero mi ta kere riba término largu. Bo mester yega esi. Bo mester yega. Pasobra bo ke tòg komo pais, komo gobièrnu, bo ke invertí den hóben. Mas efisiente posibel. Korekto, korekto. Si, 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 si. So si si bo studia algu ku no ta funshoná pa bo komunidat tambe lo bo keda. So biniendo bèk ku e e semper e e spanning ta tei, manera mi bisa e tenshon entre merkado laboral ku enseñansa. Si. Pero nunka e kombersashon no a tuma lugá. Juist. Dus ki mas mas un un. Investigashon, mi mester hasié di durante e periodo di ongeveer novèmber te ku febrüari, kaminda mi a papia ku diferente stakeholders, empresanan, vakbondennan, studiantenan, diferente gremio, pa mi puntra nan kon kiko nan ta eksperensiá di e konekshon ei òf kiko nan nan puntonan di atenshon ta. Anto maya masha hopi kontesta mes, pero e liña kòrá. Ku tabata kore tur e kontesta e ta ku nan ta sinti ku por mehorá e konekshon entre di enseñansa i merkado laboral. Anto bo ta ripará ora si bo papia ku e enseñansa nan tin un bista di merkado laboral, segun nan nan ta bon bezig. Si bo papia di merkado laboral nan ta bisa bo ku no falta tal kos. Ke mende kon bo ta brùg e klof ei Esei tabata meta di e konferensia. So, dado momento si nos no papia nunka ku otro, si nos no sinta na mesa, anto pa ami i esei ta e vorma ku nan ku nos tin e konferensia, no ta kuestion di yama un eksperto òf dos eksperto bin para papia. No. Ban papia nos mes ku otro den mes den mesanan chikitu pa nos komprondé otro, pa yega na un liña di pensamentu, nos por bisa nos ke yega na un idioma ta wòrdu papiá pa yega na konekshon. Konekshon. Anto esei esei nos ta bringa riba dje. Oké. A tene e konferensia di trabou, kiko ta e konklushonnan laga nos bisa mas prinsipal ku lo yega na dje? Sí. Laga mi bisa aki, e metanan di e konferensia tabata pa fortalesé e konekshon entre enseñansa i merkado laboral, pa inisiá un diálogo duradero, pasobra mundu ta kambia i tambe e E konseptonan di trabou ta kambia, oumentá komprendementu mutuo, si nos kere logra, anto formulá akshonnan konkreto pa un mihó kolaborashon. I tambe promové un enfoke struktural i intersektoral riba kuestionnan di merkado laboral. Anto stimulá pa e hóbennan ku a kaba di studia tambe bin i funshoná den nos nos kos. Ke men di e konklushon ku nos a yega na dje ta ku Importante, tanto e partido di enseñansa como di mercado a haña cu e desaroyo personal y habilidadnan soft, como ta anda cu hende. Cosnan simplemente, como ta comporta bo mes, como ta papia, como ta bisti. E cosnan ta parti di educacion di cu nos ta haña for cas antes? Si, pero na momento cu bo constata. Korekto. Momento ku esaki ta defisiente. Ta den bo enseñansa bo tin ku kore. Bo tin ku den bo enseñansa. Pasobra por ehèmpel manera, bo ke mishi ku hende su privasidat, pero si hende ta bin studia business, fe den manera ku e ta bisti bin skol, òf bisti bin, ta determiná ku bo ta kambiando su pensamentu si òf no. Simpel kosnan, ora bo yega mi hende, bon dia. Korekto. Ya? Dus werketiek, werkethos, ku bo responsabilidat ta sinku dia. Ke men di ora bo Yega trabou di ocho ora pa sinku ora ei, ta produktividat nos ta verwacht di bo. Ke mende e kambiamentu, kon bo ta anda ku otro. Stòp di vooral den e bo tin ku siña nan ku no ta asina ki bo ta logra, dus dus di pusha otro afó. Konhuntamente bo ta logra e totalidat. Dus e tipo di soft skills ei mester bini dilanti. Un otro kos ku a bini dilanti tambe, beroepshouding. E akti e houding ku mester tin pa ehersé e fishi ei. Por ehèmpel den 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 horeca dunamentu di servisio no ta un ofensa. No. Ya. Si si bo ta traha den por ehèmpel den den empresanan e sentido di seguridat, e sentido di kon safe bo ta. Bisti paña di di safe. Bisti paña di di safety, veiligheidschoenen. Sí, Bo ta sí. duna e trabou ta pa bo mes. Sí. Tambe a bin dilanti, por ehempel, e necesidad pa bo actualisa bo conocimento. Si bo a slaag cu un diploma, por ehempel, como como boekhouder, Sí. diploma di 1980 of 1990, of 2026 hoy. Correcto, sí. Cosnan a cambia cu bo tin cu actualisa bo conocimento. Sí. Esey ta un responsabilidad di tanto e trahador, Do. pero tambe e compania, dus Compania. dos. Un otro cos cu a bin dilanti tambe den formacion di nos hobennan, e locual nos yama werkend leren, siña trahando y hañamento di experiencia den praktijk ta hopi importante. Hopi importante. Ke mi escolnan ta bota hopi enfasis awor aki riba e diploma, anto riba e conocimento teorico. Sí. Siendo e habilidad, e skills, e competencianan cu nan tin mester pa eherce e trabou, mester worde benadruk aki mas tanto. Un otro cos ta e contenido di enseñansa a keda statico. Nos mester bai na un contenido di enseñansa cu ta mas Dinámico. adaptivo. Ja. Cosnan ta cambia. E ta, e tin un cambio mei. E tin un cambio mei. Anto lié, no cinco aña, Precies, dies aña precies. despues. Pasobra ki ta pasa, cu ora bon e mucha cu ta den klas awor aki, por ta ta caba aki cuater aña, aki cinco aña. Si bo ta siña di cos awor aki. Cu ya caba ta outdated. Ora e caba aki cuater aña, mas mas bieu e cos ta bira. Sí. Dus esey ta e conexion cu tabata mis eigenlijk hopi. Despues na Un di kosnan tambe ku a bin hopi kla dilanti e studiante, pasobra di e panel ta di studiante tambe. Anto studiante ta trese nan punto di bista. Anto di kosnan ku nan a bisa hopi klaramente ta ku ora nan bai kore stage, nan ta haña nan ta hasi trabounan ku e trahadónan mes no ke hasi. Keme archief òf opruimen, e tipo di kos. Pero e kos mes ku nan ta studia, ku nan a bin kore stage p'e pa ku e eksperensia den dje, nan ta haña oportunidat di hasi. Keme di, p'esei mi a bisa tambe den e konferensia, e kos yama beroepsvormend. Ja. Ke men di e ta e beroepspraktijkvorming. Bo ta siña e fishi den práktika. Anto e konsepto ku nos ke yega na riba dje ku ta internashonalmente tambe, kaminda ku bo teórikamente ta wòrdu hasi na skol, e kompanianan ta hasi parti práktiko. Sí. Anto ora bo ta haña ku e idioma ta wòrdu papiá huntamente, anto ora e kontenido ta keda aktualisá den empresa. Sí. Anto ora na final ora ta evaluá e studiante, Empresa ta evaluá e parti práktiko, skol ta evaluá e parti teóriko, anto pa dia ku na e grade ku tin mester. Di modo ku e studiante bira muchu mas funshonal den su den su trabou i muchu mas versá den su trabou tambe. Un otro punto ta e komunikashon entre enseñansa, merkado laboral i gobièrnu mester drecha. Tres mundu riba nan mes. Si no tres mester e otro. Pero nos no ta bon den diálogo, no? Nos no ta bon, no. Nos tin un kos kaminda ku nos ta tene informashon patras. Sí, no? Of nos no ta bisa e punto kaminda e punto mester ta. Anto pa e motibu nos a proponé henter e opzet di konferensia pa un diálogo kontinuo. Ya. Tin un kos tambe ku nos ta hopi importante, mi a papia un tiki wòrdu kaba, edukashon permanente. Nos ta yama en holandes leven lang ontwikkelen. Juist. Siñamentu. Antes nan ta mira leven lang leren. Precies. Pasobra ki ta pasa? Dado momento, por ehempel, manera señor Berlino ta un periodista. Sí. E concepto di periodismo awor aki a funciona, a cambia completamente. Completamente. Kimen si bo tin, por ehempel, un studiante studia periodismo, pero e ta, e ta studi'é a base tempo na ainda bo tin corant cu, cu, Sí. cu, cu, of kimen e, e, e esun tradicional, e no ta bay funciona. Cierto skills, cierto cosnan basico ta keda natural. Bo den periodismo, bo mester Correcto. por, bo mester por skibi. Correcto. Pero ta pidi skill setsnan adicional awor aki ku ta completamente otro for Correcto. di antes. Correcto. Y esei ta e palabra ku nos papia, skill sets. Sí. Bisa, awendia bo ta, bo tin, bo tin ku leid op studiante a base di su competencia, di su skills, su habilidadnan. Esei ta e kos importante. Y e ultimo punto ku a bini dilanti, nos tin ku kuminsá wak futuro di trabou. Future of work. Future of work. A yega tene conferencia den pasado, pero despues bo no tene nada mas. No tene nada mas. Dikon e kos ta importante? Pasobra lokual ku e hoben, foral e generashon nobo, ta pensa riba trabou, ta kompletamente otro di lokual e werkgever ta pensa di trabou. Ya? Dus e hoben awendia, por ehempel, bo tin generational gap, no? Sí. Bo tin esunnan di mas grandi ta pensa tal manera riba trabou. Por ehempel, antes hende a traha kuarenta aña na un empresa. Sí, sí. Sí. 40 aña ta keda trou na empresa tambe, loyal. Loyal. Sí. Awor ki hoben, 3 aña, ya, ki mas tin pa mi? Correcto. Mundo ta amplio. Sí. Anto, e, e, e su, su locual que tin buta den dje, tambe ta importante, e ke conta. Ja. Pero e, e profesion riba su mes tambe desaroyá. Correcto. Dus bo tin wak prepara estudiante awor aki ku un set di skills ke por funciona riba funcionnan ku no ta konosí ni awor aki. Aki, juist. Ke mende bo tin ku hiba un diálogo ku bo ku meo, Ministerio di Ekonomische Ontwikkeling, Ministerio Sosial en Arbeid. Ministerio di Enseñansa, Ministerio di BPD, dus Bestuursplanning, por ehempel, unda Camara di Comercio, ser, unda nos pais ta bayendo, ki ta e desaroyonan internacional, pa bo por cana richt in bo enseñansa bay den direccion ey. Y te eynan nos ke yega. Pues e aansluiting entre enseñansa y e mercado laboral tambe e riba su mes ta un cos continuo cu ta keda Cambia. evolve, ke no por stop. Correcto. Nos tin cu, tin cu sigui cune. Ta p'esei nos a propone tambe e reactivering di ROA, ROA cu ta Raad van Onderwijs en Arbeidsmarkt, caminda cu nan ta monitore y awor cu Kòrsou su ROA ta riba mbo nivo. Pero e no ta funciona optimal, ke nos ke laga e funciona optimal, anto caminda cu nan ta intercambia cu otro y wak ta con e cos ta ganando. Y tambe nos a propone un hincamento di un Raad van Toekomst van Werk en Onderwijs. Ke meni dado momento cu Hende na manera ser, hende na manera Camera di Comercio, hende na manera enseñansa ta cuminsa wak desaroyonan internacional, wak ki cos ta significa pa Corsou of desaroyonan cu tin na, por ehempel nos a papia nan di proyecto di hydrogen, waterstof proyecto, nos a papia di cierto proyectonan di por ehempel na isla. Tambe. E desaroyo nobo nan tin. Nos a piana tereno di data center aki. Ki ta bira e kos den futuro kaminda ku nos tin ku adviseer riba dje pa bai traha, kuminsá traha desaroyá programanan pa nos hóbennan. Data management, data science. Rònt mundu e kos ta tuma lugá. Korekto, si. E social media ku su algoritmonan etcetera. Tur e tipo di kos. Presis. Ke men di nos tin un infrastruktura tremendo na Kòrsou akinan. Nos ta papia kuater idioma redelijk te ainda. Ke men si bo por usa bo realidatnan wetando desaroyonan internashonal pa forma bo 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 richt in bo enseñansa pa fit tantu merkado lokal pero merkado internashonal tambe lo ta ideal toch. Ideal, si, si. Señor Delanoy a splika ku e konferensha aki a focus hopi riba e e e fishi. Si. Fishi ku ta e enseñansa di fishi un tiki. Vocational, si. Si, vocacional i lokual ku merkado mester. Ultimo tempu mi ta sigui hopi na Hulanda ku pa algun aña kaba ku na Hulanda nan ta bisa hopi studiante mes tambe ta preferá di ke muchanan ku ta bai havo vwo nan no ta bai un terciair onderwijs na nivel di hbo ni wo. Nan ta bisa e kos topi teóriko, tin bia nan no ta ni komprendé bon te te ki e meta ta, pakiko nan ta siña ko'i. Anto ku nan ta skohe un enseñansa nivel di mbo i ku pasobra nan ta bisa bo ta siña un fishi, bo ta haña un trabou ta mas bisto pa nan kiko nan por bai traha, tin hopi pedido pa fishi, nan ta haña trabou mas lihe. Nos ta mirando e mesun desaroyo na Kòrsou aki òf e hóbennan ku la partisipá ta bisa ku nan tambe ta preferá e tipo di ònderwijs di fishi ei riba un mas teóriko? Sí, e tambe. Aki ta mesun kos? Sí, mesun kos. E ta un tendensia bo e hóbennan, hóbennan no ke studia hopi. Ke men di, nan ke bisa, nan ke weta e, mi siempre kos quick wins. Dus dado momento mi kuminsá un proseso di siñamentu, mi ke weta e return Mesora. Mas lihe posibel. Mas lihe posibel. P'e motibu nan ta kies un mbo, pasobra mbo bo ta bo ta lo hasi SBO na Kòrsou, Secundair Beroepsonderwijs, pasobra eri bo ta forma bo mes praktikamente den un den un profeshon, pero bo por kore stage tambe, manera papia ora di werkend leren. Bo ta haña un entrada. Dus bo ta bira mucho mas funcional, bo conocimiento cu bo ta desaroyando den e enseñansa ta bira mesora den praktijk. Anto eri nos a mester desaroya tambe, fe tempo mi ta na universidad einan, anto eri nos a bini na universidad eri cu loke e bachelor di cuater aña, nos a bini eri cu associate degree. Sí, associate degree. Ke men associate degree, por ehempel, ta dal un hbo-opleiding, pero den dos aña. Caminda cu Kasi 40% bo ta den práktika, trahando, anto ongeveer 60% bo ta den les. Ke medi, dikon? Pasobra e teoria ta si bo tin bo telefòn, e kos ku bo sabi bo buska den bo telefòn. Mi mester siña bo e abilidat kon bo ta buska den bo telefòn. Pero bo konosementu práktiko pa utilisá bo potensialnan den praktijk, esei Mucho mas balioso pa e hóben. Mucho balor. E hóben tambe, e hóben tambe ta asina. E hóben, mi ke medi, Awendia hobennan ta hopi riba TikTok ku reels ku tipo di kos. E pensamentu ku nos ta tin, esaki ta un challenge hopi grandi pa enseñansa. Normalmente den den enseñansa avansá e e lèsnan dura nobenta minüt. Ke mende nobenta minüt bo ta verwagt di hoben ke ta sinta konsentrá riba tal kos. Awendia e hobennan ta den kuarti ora, binti minüt, done. Sí, e sí, e koi tambe ta un e e kos awor ei promé ku e programa nos ta papia over tambe di kende trabou di prensa. Antes hendenan ta kai sinta lesa un korant. Hendenan no, awor aki ta lie lie nan ke pasa, nan ke sa kiko pasa di dia. Pero e koi tambe e no ta, e no ta tòg di un otro banda e no ta un desventaha ke mene ku komo hende bo eigenlijk bo no tin e e bo no ke bo no ke gasta un time span largu pa bo absorbá sierto informashon. Wak, e ta, laga mi bisa, e ta, e ta, e ta. Bo sa, bo sa, bo sa hoofd. Bo ta keda superficial. Na ingles nan tin biaha nan ta bisa, a little knowledge is a dangerous thing. Si. Pasobra e tikinan ku bo sa i ku ta eseinan bo ke kapta, bo ta bai, a base di esei bo ta bai kere ku bo sa hop, bo ta sa mas ku fo'i lokual ta e realidat. Korekto, korekto. Ta p'e motibu ei, en bèrdat esei ta un risiko ku bo ta kore, ta p'e motibu ei e sistema edukashonal Di bo enseñansa mester wak kon e ta usa e tools ei, pero tòg deepen out content. Ke mester hoben ke bai. Si hoben su tempo pa konsentrá tambe ta kòrtiku. Si, pero ki ta pasa? Abo tin ku train di tal manera ku e ta weta e kos ku weta riba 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 reels di binti minüt òf diesinko minüt, pero den bo kontenido di enseñansa i den bo praktijk tambe bo ta fors'é bai bou. Pasobra si no bo ta kere un konosementu superfisial, met alle risiko ku esei ta trese kuné. Pasobra e hoben ta kere ku esei materia. Anto ta bai pretendé kosnan ku. Presis, presis. Ke meni, kiko mi ke bisa weri, bo forma di di e vehíkulo ku bo tin pa bo enseñansa, no tin mag di but in riba bo kualidat di enseñansa. Ke meni bo profundidat, usando tur tools ku bo tin, e mester keda e rigor. P'esei ora mi papia riba aansluiting, mi ta mantené rigor si, pasobra por ehèmpel si un kòki den e kushina ta check e esun e leermeester den kushina ta check e koki riba su veiligheidsdingen riba higiene dingen ke einan bo no por bo no por komprometé e kalidat anto skol ta siñ'é ke mende even though ke ta usando social media of whatever ta usa pa profundisá den materia pa fit mas mihó e rigor dje profeshon mester keda mantené si no bo ta kore risiko ku Ta un hende superficial y e hende mes no por racionalisa riba locual ke ta haciendo. Correcto. Sí. Esey bo tin wak sigur sigur. Sí. Pero ta tendencia internacional asi sí. Ku bo tin ku hasi enseñansa dado momento um, mas ke ta bisti hopi mucho mas tanto y bo tin ku trese e praktijk ke enseñansa mucho mas banda di otro. Mm -hmm. Pasobra echt e manera bo ta ripará e skol di opleiding e opleiding pisanan manera antes bo ta manera accountancy ke tipo di kos Of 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 actuaris, ke tipo di kos ei. Studiantenan studia kos No. dje tande mas. Mas, no? No. Awor ki ta kosnan sexy nan ke studia. Sí. Tres kuater ai, Sí. mi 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 ta usa e e e kosnan ku nan tin atenshon be te koe nan ke. Den atrobe, si mi koe maya prensa bes komo ehèmpel, muchanan di studia nan ta studia periodismo, nan ta studia komunikashon. Korekto. Studia yen otro kos ku nan por graba, ku nan por edit, ku nan e koe ta e kos sexy awor aki. Pero dediká dos tres aña di bo estudio na konosementu profundo di idioma, reglanan di e idioma, kon ta skibié bon, etsetera, e koe en ta mas. No, en ta mas, en ta mas, en ta mas, en ta mas, en ta mas. Ta e motibu den praktijk ora mi kore stage si, indirectamente empresanan mi sey, bo ta Prende riba koe. Si, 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 si. Si, si. Si, si. Si no bo ta bira un medio, un medio ku ta, ku ta, ya. Si, atrobe, bo ta krea un shell, bo ta krea un beast, un koi fu, pero ei trasnan, e kon, e, e ta, e ta fuerte, e base ta ei. Un otro kos ku mi a tuma nota kuné ta ku entretanto na Hulanda atrobe e hóbennan ta nan mi no sa ku na Kòrsou tin e mi ta papiando di Hulanda pasobra mi no sa ku na Kòrsou tin e e e sifranan ei. Segun mi nan a bisa 18% di e muchanan e tin un grupo grandi ku ta bisa mi no ke bai tersiario hoger tersiario onderwijs mi ta bai mbo. Pero no ta tur ta kab'é tòg. Apesar ku ta muchanan ku nivel di havo, vwo, nan no ta kab'é. Anto nan ta keda sin nada. Kaminda ku ántes e mucha disidí di bai universidat, ni maske ke no kab'é, pero si el a kohe promé aña, e tin un propedeuse ku e por drenta un kaminda kuné tòg. Òf el a bai dos, su promé dos añanan di hbo, el a rònt e af, E doño trabou ta rekonosé ku e tòg ku e tin un sierto base ku e por hasi sierto trabou. Pero bo bai na e nivel di fishi, anto bo no kab'é tambe, anto e kos ta bira ora un tiki mas ferfelu pa nan riba e merkado laboral. Anto nan ta mira ku mas i mas mucha, nan ta papiando segun mi di 18%, mi no di sigur, ku ta keda sin e diploma ei tambe, anto e koe ta birando un problema. Nos ta, nos tin e, nos ta, nos ta vigilando na Kòrsou tambe tipo di kosnan? Sí, bo sa, bo sa, en berdad es un problema, no na Hulanda so, pero aki na. Bo ta haña ke un studiante start un SBO opleiding e no ta kab'é. E faktor hopi grandi ta, tin dos faktor en feite. Uno, hopi be empresanan mes ta ofresé nan pa trabou. Anto e dos asuntu ta ku tin be studiante tin ku yuda na kas ku sèn. Ke men di, pero e atrobe e konsepto nobo di enseñansa ta basá hopi riba abilidat, skills. Si e studiante aki, por ehèmpel, òf e e mucha ku a kaba su tweede klas di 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 SBO ta bon den su praktijk, anto tin empresa tum'é den servisio eri, anto el a ke keda sigui wòrdu formá den empresa. Anto e pregunta ta, ki nos ke? Lokual ku ami ta boga p'e, e empresa tuma den servisio, lag'é ora e sigui desaroyá, pero e empresa ta motiv'é tambe p'e kaba su opleiding òf p'e haña su sertifikashonnan di moda ku e ta bira un empleado sertifiká den materia. Ke mende nos ta papia zozeer mas di diploma, pero nos ta papia di sertifikashon. Si bo yega na sertifikashon i foral si e sertifikashon ta wòrdu rekonosé den e branch, bo bo e ta okey. Lokual ku lokual ta importante si, por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel rato no. Awendia hopi hotel, net e nivel di lbo, sbo, hopi hotel tin nan mes instituto di formashon den nan hotel. Por ehèmpel si hotel A e ta e ta wòrdu sertifiká pa traha na hotel A, e ta wòrdu e training nan den hotel A, hotel B, hotel B. Lokual ku ta importante si pa make sure ku e studiante òf e empleado tin un basiskennis rekonosé dor di bo pais ku ta duna e entrada na tur hotel. Anto eri e spesialisashon na tal hotel A, B, C e por tuma despues. Pasobra ki ta pasa si mi volg solamente, mi a bai traha na hotel A, mi a volg sertifikashon di hotel A so. Mañana Dios ke mi ke kita fi hotel A, mi ke bai traha hotel C, nan ta bisa mi, ya, e diploma bo tin no ta sirbi. Of e no ta wòrdu rekonosé serka nos kinan. Anke bo ta un top diploma kinan. Ya. Dus lokual ku bo tin ku sòru komo pais ariba dje, ku bo tin un basisopleiding, digamos un òf dos aña. Anto eri ke studiante of e tradui tin esei komo esei, anto el a spesialisá den esei. Dus bo ta ripará nogmals ku e kabamentu di opleiding pa motibunan finansiero, ekonómiko, sosial, pa motibunan dje empresanan mes ku ta ofresé nan sierto deals, pa motibu di tekòrt ku tin na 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 trahadó, ta ménos manera ántes. Nan ta kaba nan ta kaba e opleiding ménos. I e echo ku enseñansa tambe a kambia awor òf ta kambiando ta bai di skills, ami ta bisa ok laga nos deal ku e realidat ei, pero sòru pa e skills ei wòrdu balorá si ku un sertifikado. Dus dado momento mi ta lag'é bai den praktijk hasi su trabounan, e ta haña sertifikashon, el a bai otro nivel, e ta haña sertifikashon, el a bai otro nivel. Dus e tin tur sertifikashonnan esei i sòru pa e sertifikashonnan ta interchangeable. Korekto. Den institutonan. Esei ta esei ta e resultado. I bo tin algun instituto internashonal ku ta rekonosé sertifikashonnan. Ja. Dus, i vooral si un instituto ku ta duna e kos ku a wòrdu rekonosé dor di e e e as as opleidingsinstituut dor di gobièrnu, ya, anto e no tin problema. Pero e doñonan di trabou na Kòrsou ta dispuesto pa hasi e kos? Pasobra bo ta tende hopi ku e doñonan di trabou, mi mes a yega e oferta ei na Hulanda, ora mi a kaba mi, pasobra mi a kaba, mi a kaba mi middelbare school na Hulanda. Anto mi ta kòrda gemeente, tempu mi ta biba na Zoetermeer, gemeente mes a ofresé bo, bin traha pa nos, kende nan ta warda bo disidí ku bo ta bai hbo òf mbo òf whatever ku bo ke hasi, bin traha pa nos, nan ta ofresé bo un trayekto werkend leren. Korekto. Bo ta haña trabou mesora, ke mucha yòn, diesshete, diesocho aña, diesnuebe aña, nos ta traha, anto dos bia òf tres bia pa simana nos ta manda bo kurso. Anto asina bo ta traha ku e bo kosnan, forma bo mes, despues bo ta disidí si bo ta keda den ambtenarij òf ku bo ta bai hasi otro kos. Pero na Kòrsou, anto gobièrnu hulandes tambe a a e ta asta segun mi e ta asta supsidiá doñonan di trabou den sektor privá pa hasi e tipo di kosnan ei. E ta duna nan insentivo. Aki na Kòrsou nos ta dje leu ei. E kombershon a kuminsá. Mi tin, paso, mi tin un otro pechi tambe, no? Mi ta namelijk vicevoorzitter di si, ku ta Strategic Education Alliance. Ok. Ku ta e, e, e koperashon di Reino, di pais di Reino. Oh, great. Riba e tema, por ehempel, di brain gain. Ok. Anto e tema aki tambe, kon nos por utilisa e potensial di nos studiantenan mas optimal pa nan ta eksitoso. Anto gobiernonan, por ehempel, manera Aruba awor aki, a ofresé esei. Ke men di Kòrsou tambe ta den e kombersashon ei, Hulanda tene kaba i Sint Maarten tambe ta bai hasi awor. Dus dado momento hasi e tòg wèl komo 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 pais papia ku bo kompanianan. pa nan por duna incentives, ya, pa e hoben ei studia i forma su mes. Pasobra ku ora bo no, e pensamentu ta asina aki, señor Bernardina, si mi kapasidat, mi mi human capital den mi empresa ta funshoná riba un nivel mas altu, mi a lift up henter mi empresa. Ke mende bo ta mete mesora den bo den bo prestashon, den bo return. Ke mende e formashon di e empleado ta naturalmente responsabilidat di e empleado mes, pero komo empresa tambe tene. I e konsiensia, e kuartje ei Ta bisa boldo y ke conferencia aki, awor cu nos ta bay hiba dialogo regelmatig cu empresanan, nos tin, nos ta bay purba di haci nan consciente di esey tambe. Cu bo tin un responsabilidad cu esun empleado cu a bini cerca bo den haci atractivo p'e y p'e comprende tambe cu tin cu sigui forma su mes, pasobra si bo ta un carpinter awe, no ta nifica bo funcionalidad como carpinter ta mesco cu aki sin pasobra a bin tools nobo. Bo sa nan. I e echo ku AI ta drentando den tur kos, mi ta bisa bo tin ku bira un eksperto den AI, pero bo mester komprendé e konteksto di AI si. Bo mester komprendé e konteksto, por ehèmpel, e zaagmachine antes bo mester a para zage, pero awor bo ta pint'é òf bo ta bisa AI hasi tal kos, anto e ora e ta, meskos ku tempo di mig mag mas lastig ke di bikos ei, bo ta traha den machine, anto e ora e, dus e abilidat ei bo tin ku debe sa si. Si no bo ta bira obsolete. Bo ta bira obsolete, si. Un otro aspecto, inmigracion. Mi ta cu dos ehempel, horeca cu construccion, por ehempel. Den horeca, fe masha dia nan a bati bel varios ocasion, no tin trahador, mester di trahador. Mi ta papia poco dia cu un trahador den horeca, e ta bisa bo. Gino mi ta e úniko yu di Kòrsou ku ta traha pa tal empresa. Ta ku strañero so nan ta traha, mayoria ta ilegal. Den konstrukshon mi ta papia ku un un kontratista, e tin su propio negoshi. E ta bisa ku ta entretantu nan no ta tuma emplea kontratista nan mas. Sea e di asina hopi stranhero ta kana rònt ku sierto ofishi den nan man, nan ta bai dirèkt serka nan. Ken e stranheronan no ta ni bin tras serka e kontratista. Nan ta tuma kontrakto dirèkt serka un hende ku ke hasi whatever trabou ke tin ku hasi. Nan ta nan so grupo di nan dos, tres, asina. Nos maneho di imigrashon tambe mester ta tòg di un manera envolví den sierto trayektonan, pasobra bo por ta bezig ta bai den un direkshon ku forma, mester ta mas lukrativo si bo bo porta ta hancha abrí, e stranhero ta drenta den un merkado gris, pretu ei, mester bin un mihó balansa Sí, absolutamente, sigur, sigur. E ta, e ta, e ta, e ta, e mester bin. Wak, ta e motibu e approach ku nos ta aki ta integral. Bo ministerio mester sinti otro ku otro. P'esei BPD tambe den e e e inter opzet ku nos ta sigui. Dikon? Pasobra fuera di esei ku e ta unfair competition, esei ta uno, pa hende lokal, bo tin un problema grandi tambe ku nos no ta papia di dje awoki. Ora nos papia di normering, kwaliteitsnormering, norma di kalidat. E echo ku nos manera di konstrukshon, e manera ku nos a siña nos hende konstruí, e normanan di seguridat ku nos a apliká den konstrukshon, no nesesariamente e persona ei di otro pais ku ta hantera, el a siña fi su pais, kisas ku otro norma ta aplik'é. Ken ta kontrolá esei? E kos ku nan traha ta bin si pa public consumption. Ta nifiká si nan traha un edifisio haltu, e públiko di Kòrsou, e yu Kòrsou ku uiteindelijk gobièrnu ta responsabel p'e, ta bai den e gebou esei si un kos pasa. Dus, ami ta kere ku bo mester yega na un beleid integral di stranhero den bo pais. Bo no por ta laga sinti ku ta e situashon ta bepaal bo maneho. Bo mester bo maneho ki mi ke, anto a base di esei bo ta bo ta deal riba dje i no omgekeerd. I lokual ku mi ta wete sosodé awor aki e ta trese un desbalansa enorme den den bo merkado laboral. Ora bo papia por ehèmpel atrobe di lokual konseptonan den servisio, konseptonan den konstrukshon, konseptonan den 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 hospitalidat, konseptonan den zorgsektor. No necesariamente ta mesun concepto. Mesun concepto. Ke men den bo werkveld tur bo ta haña un uiteenloop enormemente. Sí. Di kua zuster ta trata bo of ken ta trata bo Sí, den hotel, sí. bo ta haña tal servicio. Sí. Siendo ku no necesariamente asina. Nos por laga tur hende bin, nos por besi nos criteria, anto bo mester un trayecto kaminda bo ta uniforme Uniformá, sí. Uniformá bo kosnan Sí. pa bo sigui kana bai. Esei mi papia ainda di e manera di honorering ku ta completamente diferente. Tambe. Ya, pasobra even though ku un hende bin ku estranhero of un hende bin lokal, bo salario secure mester tal manera ku no tin desigualdad den dje. Sí. Ni bo no tin mag di abusá di hende of of aprovechá di hende, laga mi bisa asina, Sí. aprovechá di hende. Ke men di bo mester tin, bo mester tin, bo mester usa e persona su necesidad komo punto di salida pa bo pa bo ma hasi mal uso dje. Sí, juist. Dus, Anto, dus, e, e, anto esun ta manera habi porta pa e otro. Correcto, correcto. Pasobra ki ta pasa? Nos tin, bo tin ku vigilá masha bon mes. Precies. Ami, ami por ehempel, un, un, un estranhero, mi konosé mi nesesidat ku mi tin na mi pais. Mi ta alang blij i nos tur sa normanan mi ta paga afó. Sí. Ya, mi, mi duna por ehempel den, den onderwijs kaminda mi ta ta, na on, sierto paisnan un hoogleraar Sí. Profesor Sí. ta cobra pa luna shen dollar. Eso. Vertaal den su, den su, Den su, su manera. Sí. Shen dollar pa luna. Sí. Un hoogleraar na di nos normanan por ejemplo ta cobra shen dollar pa dia. Correcto. Dus ta un discrepancia enormemente, Sí. pero mi no tin mag di haci mal uso di e hoogleraar ey. Pa mi bin pag'é Pa mi, menos ke. pa lag'é bin kinan, pa mi lag'é trap pa menos sèn kinan. Sí. Ora e bin kinan, mi tin ku usa e normanan ku nos tin kinan pa pag'é. Sí. I ta esei mi ta kere ku e tantu e par werkgevers komo nos gobièrnu mester regla ku e tal manera ku e ta honesto si. Pasobra si no bo ta kibra e chèns di nos mes hendenan pa empleo. Korekto. Fuera ku, mi ta laga even buiten beschouwing, e tur e kosnan ku papia di formashon di nos mes hendenan a kambio di aktitut ku tin tuma lugar tambe. Ya, pero bo tin ku kuminsá kaminda. Anto ora bo kuminsá kaminda, bo tin ku ta fair, bo mester ta transparente i bo mester ta honesto ku bende. Anto ori, pasobra bo bo tende hopi bende nos hende ta reklamá foral den sierto sektornan ku ya, nan ta wòrdu uitgebuit. Pero komo doño di kompania bo mester tin e kos ei pa bo mustra un liña di personal mitiba. Esaki ta mi normanan, anto pa dal bai. Un kos importante ku señor Delanoy a bisa for den kuminsamentu ta ku e diálogo ku tin ku. Sí, diálogo. Nos a konstatá tambe ku nos diálogo no ta nos punto mas mas fuerte. Si mi ku e si mi ku e diálogo tripartit atrobe entre doño di trabou, sektor sindikal, gobièrnu, Bo ta riba kosnan na nivel di pais importante. Bo ta mira ku ultimo añanan e diálogo no ta tumando lugá. Kon awor aki si riba e tópiko aki ta pensa di build in garantianan pa e diálogonan tuma lugá di forma duradero manera a sali for di e Un hende mester tuma e regí. Sí. Anto e regí ami komo projectleider tuma e. A tuma e. Dus ministerio di ministerio di enseñansa a tuma e regí. Ok. Bo mester tuma e regí pasobra bo lag'é wak tur hende tin nan kos di hasi den dia. I mil i un otro prioridat di bo mes empresa. Sí. Pero e regí mester ei. E regí mester ei anto bo tin un planea adelantá di modo ku tur hende por trata na tur. Anto ki ta pasa e commitment ta permití E conferencia ke yega na un commitment entre partidonan. Anto eri si Ministerio di Enseñansa wou ke tuma e regie, anto nos ta sòru pa sigui kana. Pasobra uiteindelijk e meta ta pa nos yega na optimalisá e e e e uso di nos arbeidspotensieel den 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 bedrijvennan, ku ta beneficiá pais tambe. Pero ora bo laga e kos optional, ke meni nos ta traha huntu pero no e tin regie, Of dia nos por, nos ta wak, ki dia bo tin chance pa sinta pa, no, e koe mester bai structural. Structural het liefst. Door ku tur e sectornan ta druk, bo tin un agenda predeterminá, manera wou ki kaba, nos sa ku den promé siman di novèmber e di siguiente konferensia tuma lugá. Dus tur hende ku a bai e konferensia di siman pasá a haña e e e E terugblik di konferensia, ku nos stuk asina ki nan e, tur nan e, nan tur a weta e puntonan di akshon ku a sali for di e konferensia. Nos a bisa nan awor aki nos ta bai wèrk uit e shete punto, e ocho puntonan aki, nos a yega na e puntonan kaminda e punto di akshon. Anto dia e promé semana di novèmber nos ta bai validera den e sekshon grandi. Anto ta nifiká dus awor aki den e periodo di awor aki den novèmber nos ta papia kada grupo atrobe. Riba nos uitwerking, riba nos profundidad riba dje, anto eri dia prome semana di november, Den totalidat di konferensia, mes kogo nan sinta papia ku otro stingí, nos e validá esakinan. Dus e hendenan presente validá nan, anto e tin ese punto di akshon. Pasobra e kambio mester sigur pa akademia si akademia si schooljaar 27, 28, nos mester por weta e kambionan di e kernpuntennan ku a wòrdu bepal akinan den nos enseñansa. Dus ami ta un hende ku semper mi bisa mi a traha ku smart, targets. Ke meni Targets anto. Ke meni meetbaar, Meetbaar. haalbaar anto timely. Ke meni bo mester tin ki ora mi pasobra Mi sa gusta di laga e open handed no. Bo ta keda papia papia no, nada no ta pasa. No, mi no hende asina. Mi no hende i i i mi ta contento ku minister tambe tin e e e determinacion ku el bisa e koke e tin ku logra. E tin ku logra. Anto e e ta duna mi support tambe pa hasié. Anto nos nos tur kos nos ta determina ku smart. Ke mende bo sa precies kiko ta precies, bo sa kon nos ta bai hasié, kon nos ta bai midié, den ki tempo e mester ta. Anto ku nos a chèk aba ke ta realiserba. Realiserba, si. Dus eri ta kuestion i mi tin ku bisa tambe ku riba nivel mbo nos a kuminsá kaba ku e trayekto di kambia e eindtermen pa skills. Juist. I mean e kern kern skillsnan nos a determiná nan kaba den riba nivo mbo. Ke mende ta un proseso ku nos ke enkaminé pasobra wak mundu ta sigui evolushoná bai. Si, anto bo tin ku bai mei. Presis. I bo tin ku tene kuenta ku Kòrsou ta parti di mundu. Parti di mundu. Si Kòrsou keda tras, bo tin un problema. Si. I ami tin masha pena pa mi leit òp un mucha ku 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 tin ku bai funshoná den ai pa ai 2000, si nos ta bai hende 2030. Korekto. Dus e koi ta un un kompromiso ku i minister bisa heel duidelijk tambe ku e e e aansluiting ta importante pasobra bo no por pone bo kapasidat tira afó. Juist. Di bo di bo di bo hóbennan. Dus eri Ku e regie ku nos ta tuma komo ministerio, nos ta make sure ku tantu e roa ta bira aktif, minister splika ku e heel duidelijk tambe, e roa ta bira aktif i tambe e Raad van Toekomst van Werk en Onderwijs tambe ta bira aktif. I mi ta kontento ku SER, de señor Henriquez di SER a geef aan kaba ku e ta duna uiteenzetting precies riba e kos ku e ta bira. Great. Si. Si, hopi bon. Por ultimo, nos por papia hopi kos. Por ultimo, un lokual ku bo ta tende anto bo ta tende hopi di studiantenan mayornan tambe ta hopi preokupá kuné, ku tantu na nivel di mbo, kaminda ku mucha siña mas un fishi pero tambe hbo, wo, e diferente opshonnan na Kòrsou ta limitá. E mucha ke E mucha kaba manera un mucha kaba su vsbo e ke bai un sbo pero kiko? No MTS no ta nada tekniko no ta interes'é a sobra tiki a sobra dos otro sbo nan kada un por ser un dos tres dos richting si no ta verzorging administratie of un tiki den turismo nan ta bisa oh mi bai Hulanda tin mil y un diferente kos ku mi por skohe. Esei tambe ta un punto ku tin ku bai tra riba dje, mi ta imaginá. Sí, wak, nos ta, nos ta muchu chikitu pa ta grandi, nos ta muchu grandi pa ta chikitu. Pa ta chikitu, sí. Dus kiko nos a bisa esei ta e otro pèchi ku mi tin di Strategic Education Alliance. Aruba tin e problema aki, Sint Maarten tin e problema aki, Bonaire tin e problema aki, Kòrsou tin e problema aki. Kiko nos a bisa tene ki shona? Nos tin ku bai traha huntu komo islanan di voormalige Nederlandse Antillen, wak kiko por ofresé. Dus e skala di opleiding repartí entre nos. Di modo ku, por ehèmpel, un studiante ku ke studia opleiding X no tin mester bai Hulanda, pero e por siña Aruba sí. Un studiante di Aruba ku es tal, e por bin Kòrsou, e por bai Sint Maarten, e por bai Boneiru. Dus ki nos e kombersashon ta bezig hopi. Kiko Aruba ta bai focus riba dje, ki Kòrsou ta bai focus riba dje, ki Boneiru ta bai focus riba dje, ki Sint Maarten ta bai focus riba dje. Anke Boneiru mi bisa ta, ta Kòrsou mes i Hulanda tambe ta. Dus e. E diferente, e variedat ei, e ta, e ta un, e ta, e ta, e ta nos trahando riba dje, pasobra e ta un challenge. Sí. Nos tin nos limitashonnan a base di nos eskala, nos, nos grootte. Sí. Anto, Pero huntu por ser. Huntu por ser si nos por krea un totalidat. Korekto, pasobra bo ta haña kada un pais ta take care di algun area, anto bo ta haña manera den leraaropleiding por ehèmpel. Si bo kue por ehèmpel Kòrsou ta lei tòp, por ehèmpel, duna un ehèmpel, talen, aardrijkskunde of geschiedenis. Biologie. Aruba ta kue exacte vakken por ehempel. Anto asina, dus asina bo por comparti e bolo di modo ku pa tur hende ta bira financieel verantwoord en operationeel verantwoord pa bo por acapará studiante i pa bo kubri gastonan. Juist. Anto e ora kada merkado tin sufisiente hoben ku ta kaba un estudio ku por Precies, precies. stroom in den e riba e merkado. Korekto. E randvoorwaarde p'esei ta e bibienda di nan. Dus por ehempel, en bes tin bibienda si kaminda bo por risibí estudiantenan, anto laga nan biba den pa nan por hasi e opleiding. I nos ta bisa tambe dor di moderne teknieken bo por hasi e opleiding deels di afstand via via internet. Anto periodicamente e mester bula bai pisi pa hasi pra di praktiko pa di mas want un classroom environment. Pero e ta un punto di ku si ta trahando riba dje. Pasobra en berdad e aanbod ku nos tin di opleiding ta hopi tiki dor di e skala chikito. Bo no por finansiera tampoko. No. Eigenlijk ora si bo pensa dikon nos a plama filter no sera keda huntu. Esei ta otro diskushon. Esei ta otro diskushon, esei ta otro diskushon pero bo ta ripará e voordeel van de schaal si. Si. Bo ta ripará ku. Si schaal schaal grote voordeel semper. Si, si. E kos ta un kos básiko ku bo ta siña den ekonomia ora bo kuminsá. I si nos drai wak rònt mundu bo ta ripará Gruponan ta wòrdu formá Ta rònt busca mundu. huntu. Semper, historia mustra así. Precies, precies, precies. Bo no bo no mester a Rosemondi pa kap un palu ta No, rubes. korekto. E ora ei, pa bo por yega einan entre tur e issuenan kende, bo mester krea sierto transparencia tambe ku ta bisto mi por bai aki pa studio, mi por bai esei. Sí. Mi ta kere nos a nos a yega purba e koe tambe pa e merkado laboral. Pasobra e problema ku e merkado ku tin riba e merkado laboral ta dje wòrdu ke ta kos di hopi tempu. Hopi tempu. Mi ta kòrda ku di fei tempu di Antianan Hulandes a bini un bia un esfuerso for e parlamento pa krea e transparensia ei riba e merkado laboral. Pasobra por disé na Kòrsou bo nos ta buskando akinan un par di bon karpinter bon ta haña. Nos ta pensa di trese hendenan for djafó, logá por disé na Saba tin un karpinter ta kana sin trabou. Presis. Un bon karpinter ta gana sin trabou. Por esei na Bonaire nan ta buska un hende, nan no por hañ'é, e ta na Aruba. Precies. Esei no ta parti dje parti di enseñansa, pero e parti di e kreamentu di e transparensia ei tambe. Sí, tambe ta parti di e kombersashonnan ku tin. Tòg? Sí, Tambe. sigur, sigur. Bo mester un base di dato kaminda ku por ehèmpel si bo si bo tin mester tal kos bo paña. Manera Sí. sèl bo tin un proyekto di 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 na kolekta un proyekto grandi bo por usa hende via web. Sí. Of hende disponibel ku no tin un teknikonan bo buska nan. Asina i bo por interkambiá ku otro. Sí. Esei ta plan. Wak, nos mester usa otro of hasi uso di otro su posibilidatnan mas tantu posibel. Mas tantu posibel. Sí, sí. Anto mi ta kere ku bo por ta chikitu, pero bo pensa grandi. Juist. Si bo ta pensa grandi chikitu, anto bo bo ta pensa grandi pero bo ta dal bo stapnan inkrementalmente. Di modo bo ta keda gekontroleerd, anto bo por logra muchu mas tantu kos. Hopi kos. Pero bo tin, atrobe bo tin ku kombersá ku otro i bo mester ta transparente. Mi no por mal usa bo. Mi tin ku huntu nos tin ku hasi di tal manera ku nos tur tin benefisio riba dje. I si mi ta kere pais aki traha asina ku otro, nos ta logra. Dikon nos ta hasi asina ku otro den krisis si? Ora por ehempel un orkan pasa un kaminda, tur ta bezig yuda otro. Si nos yuda otro pa situashonnan ku ta ku ta ku ta dor di un orkan, nos por yuda otro tambe den situashonnan normal. Normal. Presis. I bo ta haña bo tin un papia riba e konsepto di di servisio ku bo duna, e konsepto di teknik anterior. Si bo tin e duidelijkheid ei, geen probleem, mester por. Ami no hende masha optimista mee wat dat betreft. Pasobra mas siña di universidatnan tambe no. Universidat di Aruba, Universidat di Sint Maarten, Universidat di Kòrsou ta trahando huntu. Korekto, si. Mi mes tabata presidente di Unicarib. Awor aki nan a hasi e check, nan a hasi un tik mas grandi, anto ku ipa tambe bien serka, anto awor aki ta asina ku e universidatnan di di Kòrsou nan ta trahando huntu ku e universidatnan di Hulanda i hogeschool di Hulanda. Ke men e consortium a bira muchu mas grandi, anto bo ta usa otro su forsa. Ke men si bo por logra esei, dikon no bo por logra den Den otro areanan tambe. Basta bo tin kombersá asi. I tuma inisiativa. Danki di tantu ku nos. Semper no, un placer. E asina nos yega na final di otro tres ora ku djina. Nos a kombersá awe ku señor Francis Delanoy, e ta projectleider di e trayekto Aansluiting Onderwijs en Arbeidsmarkt. Hopi interesante manera el a splika e kosnan ta bai sigui. November wou ta e siguiente. Korekto. Pa sigui traha pa yega na meta ku yega na ehekushon di E kurikulo nobo. Kurikulo nobo. Si. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.